for progress. Hey! Unite for progress. Son of Prophet, good morning. Sound wey you dey shout unite for progress. You sure say this country we go unite so? What? No, we go unite. Funke! Unite for progress. E dey sweet me when I see say people wey get good head, people wey get good mind, people wey know wetin leadership mean, people wey be say, oh, they have been tested and they are trusted, when they come out to come buy form say they wan run for election, presidency, e dey sweet me. Na im make e dey sweet me say, oh, Professor Robert Ajayi Borrowface, a distinguished senator par excellence, a man wey be say, oh, e know wetin leadership mean, a man wey be say, no, e know say, oh, if there is power in unity, na im make e talk say unite for progress 2023. Senator Borrowface, a professor par excellence, dey comot for presidency. President wey I behold. People dey ask me say, oh, Son of Prophet, but you no be politician now. Yes, I am not a politician. Funke! But I dey support person wey be say, oh, e get good head. Person wey be say, oh, e get the spirit of humanity, the spirit to serve. A man wey be say, oh, e know wetin Nigeria want. Professor Robert Ajayi Borrowface, e dey declare on Saturday, on the 14th of May, 2022, for Nicon Luxury for Abuja here. E wan tell una say, oh, im dey contest, and e dey contest. Chai! No be to just go carry 100 million naira buy form. This man! This man is a distinguished man. A man I see that, oh, God don already carry am go that height. Nicon Luxury, Nicon Luxury, 11 a.m. on the 14th May 2022. We go meet there. Senator Borrowface, im dey declare his own intention, say, oh, he wan run for presidency 2023. All die na die, no guy dey pass. See you there. So wetin we go come do now, Son of Prophet? Wetin we go come do now? Make we go, all of us go. I say make we meet for Nicon Luxury, Nicon Luxury on Saturday, 14th May 2022. Make we meet there. And na your next president be that. Funke! Yeah! Yeah! Yeah!